kas sa oled kuri, kui ma alla kukun? Ei, siin ei ole võimalik. Kas see on see nupp on, jah? Palun, ära keera kaamerat. See on hea, et te lihtsalt... Nii, et, kus see hüppamine oli A, jah? Jah. Okei, okei. Ei! Ma lasin lahti! Ma lasin lahti A tähega. Ma olin paanikas. It's a me, Mario, level 1st! Sten. Täna me mängime... Mis selle mängu nimi on? Super Mario 64. Super Mario 64. Klassikaline Super Mario 64, aga... huvitav... okei. Okay. Huvitav point on see, et nagu te nägite, me mängime seda Wii U peal. kas vaatajad juba saavad aru, et ma ei tea kontrolle? Kas see maailm on tehtud või lähen sisse siia? Ma ei tea, mul pole õrne õige. Ma ei mäleta, ma mängisin seda nii ammu tegelikult. Mul on 7 tähte kokku kogutud, ma eeldan, et... Oi, näe. Hate red coins. Okei, okay, ma olen näinud seda speedrunis. Aga see ei tähenda, et ma oskan seda teha. Mõtlesin, ma olen näinud seda speedrunis, ma hakkan kohe tegema. Valel poole või? Ma ei tea. Ma ei mäleta, kus kohta see... Okei. Okay. Jeesus, Mario, mida sa teed? Ma ei mäleta, kuhu kohta sa pidi minema äkki sinna korstnasse. Kas see on see slide? Minu arust oli slide siin. Ja. Nii palju, kui ma olen näinud speedrunidest, on see slide siin. Ja ma pean 8... See oli speedrun. Ma speedrun. Speedrunnid läbi selle teksti. Ma tean, mida ma teen. Okei, okay, almost. Opa! Sealt on tegelikult lõikamiskoht. Jep. Natuke läks mööda. Okei, okay, võibolla valime mõne teise mängu. Aga sul ainult üks elu oligi või? Võibolla. Kus on üks start? Okei. Okay. Ah. Mm. No jah. Okidoki. Oi, okei. Okay. Ma nagu mäletan, et... See, nagu see parem, vaata, sa hüppad on ju, yeah. Sul on see triple jump on ju, ja siis sul on ground pound, aga teiselt poolt, okei, okay, ground pound on teiselt poolt. Ja mina ei ole kunagi mänginud neid Super Mario 64 kusjuures. Mm-hmm. Esimest korda üleüldse, ma tean, et kas me saame selle lahti teha? Mis on loogika, et ma lähen täpselt sinna, kus me olime juba? Kus see võimalik? Mine sinna vasakule aeges. Ei oota, sinna. Tõenäoliselt see on hea valik. Aha, näed, nüüd saame lahti osta. Väga hea. Ma kulutan su pappi. No jah. Kas ma mäletan õigesti, et kas see on võimalik, et... Oi. Et... Jaa, see on võimalik. Ma tahtsin selle pika hüppat teha, võtsin kumba pidi vajutama pidi. Et vaata mingi jutt oli, et remasteridavad Mario sünnipäeva puhul ja, see oli, kolm mängu. Kas see oli kuulukas või see oli confirmed? See oli kuulukas. Aa, see pärast, et see nagu algus mulle jäi mulje, et see ongi nagu official vaata, et kindlasti tuleb. Ja siis nüüd räägivad, et võibolla ei tule ja siis nagu... What the hell, vaata. Ei, see oli kulukas, jah. See on väga kurb teie. Aga võiks tulla küll, jah. Sellepärast, et mul oli, ühel hetkel oli plaan Super Mario 64 läbi mängida Wii U peal, sellepärast, et ma ei viitsi nagu 64 peal seda niimoodi. Kui on võimalik nagu sellises kvaliteetis, nagu paremini veitsid teha seda. Mõtlesin, et mängin läbi selle, aga probleem on selles, et... Probleem on selles, et see on Wii U peal siiski. Kus juures, mul on Wind Waker olemas. Mul on tegelikult Wind Wakerid, mul on päris impressive Wind Wakeri kogu. Mul on mingi, ma ei tea, 8 või 9. Okei, see on tõesti impressive. Mul on 8 või 9 Wind Wakeri asja nagu enda kogus. Aga Wind Wakerit ma läbi ei ole kunagi mänginud. Ja no, mul on Wii U ka olemas. Mu Wii U on isegi Wind Waker Special Edition. Ja no... Ma ei julge mängida ainult ühe asja pärast. Sest ma loodan, et see mäng tuleb Switchile välja vaata. Mm-hmm. Ma lihtsalt ootangi, et ta Switchile tuleks. See on seal... Mis? Sul jäi sinna teisele poole. Ei, ma mõtlesin, ma neid punaseid koine nii kui nii kokku ei saa. No siis on poogen. Siis ei ole absoluutselt vahet. Ma lihtsalt mõtlen, et kuhu ma jõuan, kui ma lähen kuskilt kaudu vaata. Where to? Kuule, aga siin on mingi boss ka. Ma seda bossi tean. Ma teen see bossi speedrunniga, tohib me? Jaa, tavai. Ei, see ei olnud see veel. Oota, las ma mõtlen, oota. Huvitav, kas siin Wii U versiooni peal töötab see versioon?
see ei olnud boss veel, nii et äkki me peame ootama ikkagi bossi ära, vaata. Seepärast, et ma olen näinud... mulle meeldib see speedrun. See on üks mu lemmikume speedrun, need on ajaliselt siia maani. Mut siin bossil on niimoodi, et kui ta hüppab su peale, siis sa pead õigel ajal... Oba! Õigel ajal, kui ta hüppab su peale, siis... Oi. Kas see oli õige? Ma ei saanud, sest sa jäid nagu... Põhimõtteliselt oli õige. Ma pean, näe, hüppan õhku. Oba! Ja... Bum! Ja ma ei pea ootama, vaata. Yeah. Ma saan ta kehast läbi minna ja ma ei saa damage'it. Ai. Õigel ajal peab hüppama. See oli perfect timing lihtsalt. Boom! Ja kolm laksu nagu ikka. Mm-hmm. Ja ongi boss tehtud. See oli speedrun tactics. Ideaalne speedrun. Oh, Jeesus Kristus. Here we go! Wahoo! Nii lihtne see oligi. Mm-hmm. Seal oligi ainult üks minu vist. No ütleme nii, et see red, need punased koinid saad kokku, siis saad ka ühe tähe. Aiga, need on nüüd. Oop, seal on Toad. Kas ta annab midagi meile? Ma ei tea. Räägi temaga. Ma ei saa rääkida. Oh, ma saan molja. Oh, it was Bowser. Vau! Wow. He's hidden 6 stars in each course, but you won't find all of them in some course until you press the cap switch. The stars you've found will show on each course starting screen. Okei, ühesõnaga meil on tegelikult 5 tähte veel siin kuskil. Teoris. Vaatame. Mulle meeldib, et nagu ta alustas mingi kõige basicuma infoga. See oli Bowser, kes ära varastas, nagu no shit. Oh. Kes see Bowser? You don't say. Op. Oh. Mulle meeldib, et need speedrun statsid lihtsalt. Ja see on mu esimene speedrun, nii et mina olen enda speedrunni üle päris uhke tegelikult. Mm-hmm. Põhimõtteliselt nagu awesome games done quick. see on küll kompliment, ma et päris Oop. Mitte midagi. Okei, ta lihtsalt kadus. Tal tuli masendus peale. Tal hakkas nii piinlik. Oi. Op. Õnneks ei olnud suur. Siin on üks täht kuskil. Aga näe, nad siin nagu mingi salakoht. Mm-hmm. Ei, ma tahtsin nii teha. See oligi, jah. See oligi see koht, kui me tulema pidime. Oba. Siin on veel neid. Ei tea. Okei. Mis siin räägitakse? Okei. Break open blue coin block by bounding ground 5 yellow, okei. Ja see on aga mitte midagi väga olulist. Woohoo! Siit ei saa ülesse vist. Tõenäoliselt, ma kujutan ette, kas Charles Martinet kunagi niimoodi. Charles Martinet, see kes teeb Mario häält. Oli kuskil stutsi, siis põni WAH! Mingi päev, mitu päeva järjest lihtsalt seda. Ja siis mingi alumise korruse naabrid on nagu, mis seal toimub? Come on! Nii, nüüd that's the weirdest porn I've ever heard. Kus juures Super Mario oma võib huvitada olla küll. Oppa! No come on! Oba! Tahtsingi seda tähte saada tegelikult. Aga sul on üks veel enne, kui sa selle peale lähed. Tegelikult ma alt vist ei võtnud ühte või? Siin ka oli kuskil, ei olnud või? Mäletan valesti. No, vähemalt on need käes. No come on, Sten! What the fuck? Seal küll ei olnud ühtegi. Lähme võtame teise maailma. No lähme. Saame või? Jah. Lihtsalt, see maailm on nii... Lihtne mu jaoks vaata. Ma ei hakka seal... Ei hakka, aga see on nii lihtne, et nagu ma ei saa hakka. Jah. Siin on kolm tähte, see on nagu vähe edasi jõudnud uks, nii-öelda. Advanced. Minu jaoks midagi. Jah. Natuke rohkem. Oh, veealune maailm. See meeldib kõigile mänguritele. Super Mario 64 võiks olla nagu see kanalisatsiooni level ka. Siis ta oleks ideaalne. Huit, ei ole. Miks ma seda avada ei saa? Mid jää.
nii kas keegi luges, mida me tegema peame? Get star. Ah. Get star. Yes. Sul on näe, vahet üle. Teeme sulle mull. Kuidas ma ujun? Okei. Okay. Mario ära. Vaata, et sa ei lähe, okei. Okei. Mario, kuidas sa nüüd nagu Mario, tule pinnale. Ah. Okei, okay, I got it, maybe. What the fuck? Mis teed? Ma ei tea mitte midagi. Mina ei tea midagi. Musmi. Aga väga imelik on kuidagi, ma ei saa aru, kus ma peaksin ujuma või midagi tegema. That's one for the ages. Ma tahaks öelda, et noored omal ajal ikka, kes proovisid Super Mariot mängida, et neil ei olnud elu lihtne, ma võin öelda. Me kõik oleme pidanud omal moel kannatama. Näe, ta tahab nagu alla minna, on ju. Mis ma... Ma ei tea, raudselt oli nendel kahel sildil, mis seal rannas olid. Aa, valet nupu või see. Näed, vaata kui kiiresti tuleb. Ma tahaksin... Ma ei vajuta midagi, ausalt. Mulle meeldib see. Okei, nii. Seda ma... Väga hea. Mis see on? Ah, see oli speedrun. See oli see... Ma lugesin läbi. Sa oled nagu need... Sa oled näinud seda mingit lühikest videot, kus nagu Hiina lapsed õpivad kiirlugemist. Lihtsalt nagu tõmmavad, flipivad läbi raamatuid. Nii. Oh. Nii, me saame... Siit saame hüpata niimoodi kõrge. Nice. What the fuck? Breakdancing. See on hea break, jah. Opa. Ma... Väike shuffling. Ma mängin esimest korda ausalt, aga ma lihtsalt olen... Oh. You're wasting time. You're wasting time, you don't have. Mul oli nii pingeline moment, ma lihtsalt... Oh, sa juudus, see on sügav. See on põmst Mariani sõvik. Ma võtan riski. See tüüp, kes seal august välja vaatab, see on väits spooky. See on... Jah, omapärane tüüp. Ma ei tea, mis siin augus on. That's what he said. Kohatud naljad minu Mario videos? I don't think so. Mis? Oba! Oh, I fell! That means you. Anyone entering this game without permission will meet their certain disaster. Ah, ma ei usu, et see nii hull on. Ma ei usu ka. Kus see ees? Hüppe käis. Hüppe aegu. Oota. Shuffle. Aga keegi ei tee midagi mulle. Oi! Oba! Siin on teised asjad. Oi. Siin on ohtlik. Siin on teised probleemid. Seal on mingid... Aard kiirsud. Oba. Nii. Aia. See... Las ma arvan, kõik on niuksed. Siin raudselt oli mingi... Üks. Aa, õige järjekord peab olema. Jaa. See ei ole igates õige järjekord. See ei olnud õige vist. Aha. Üks. Sa... No. Võt... Ai, Flynn! Kuule, meil läheb kitsaks siin ajaga. See on ju. Jaa. Kaks. Nii. Ja nüüd sul on... Üks. Vali, sina valid. One chance. Võtta see kaugemal. Kaugemal. See. Jaa. Oh yeah! Aga meil... Mis me saime nüüd selle asjast? Nad ei paneks seda õigesse loogilisse järjekorda. Wah! Hell yeah! Vaata, kui meeldib. See on positiivne. Päev on korras kohe, kui saad ühe tähe. Save. Jah, ma ei tea. Wah! Let me die back in. Kas sa oled Odysseyd oled mänginud, on ju? Jah. Vaata, kui innovatiivne edasiliikumine tähtede pealt kuu peale. Kus üle see Odysseys on ju see Super Mario 64 see secret level ka? Ole? Jah. Seal on tähed. Nice touch. Nii, ma nüüd küsiks uuesti, kes see nüüd luges? Mida me tegema peame? Oi. Mis asi see seal on? See on hea küsimus. Mulle meeldib see auk.
aga siit me ei saa sisse vist. Jah. Peab vist korraks pinnal käima. Too bad, so sad. Tõenäoliselt, et kui seal oli see mingi ship blunder, siis ma arvan, et siin selles, seal all ongi see, kus see lõustavend vahib. Lähme talle külla või? Vaatame. Mis me temaga teha saame? No. Oota, ma lihtsalt mõtlen, kas mul nagu tõesti ühtegi rünnakut, aga midagi ei ole või? Nope. Ground pound ka ei tööta. Tere, nii. Mina olen Mario. Või you Hello. Do? Hello. Okei. Okei, ta ei oi. Ole sõbralik. Kui juba, oi oi. Kus sa jõudis? Power. Mui. Iga kord hüppad ja saamid õhku. Võite kuskil teisel pool ei olnud seal mingit auku. Laevas. Sa... Op, seal on mingi suur saba. Sa tahad backdoorida sinna laeva sisse? Backdoorida laeva, jah. Siin ei ole. Tundub, et ei ole. Vaata, kelle mingi... saba seal? Mingi onkel on siin. Vaata, see on see sama tüüpa. Vend ju. Äkki tuli välja sealt. Vaata, mine minna. Tuligi välja. Äkki seda oligi vähe. Oota, oota, äkki see on... Nä! Ah! Mario, please. The controls are horrendous. Mis värk on? Need oleks nagu kuskilt... Need oleks nagu 20 Oho. Aastat vana põhimõtteliselt. Ah, ei, muidugi. Miks mul hapniku peaks vaja olema? Issi, nüüd. Uuta, ma saan raudselt hapniku. Ja. Come on! Jeesus Kristus! Klatsi! Miks te nii mind pääsite seinast läbi? Nii. Okei, okay. Sten. See oli põmps nagu rops, oleks üksinda kõik vastase meeskonna maha võtnud. Jaa. Ma võtan selle kõige esimese siit. Mingi... Ei võta ka. Or maybe I won't, I guess. Võtan selle keskmisest. Okei, see on teispidi. Võtan selle siit. See ei ole see. Okei. See ei ole ka see. No. Siis kui tunne. Hästi tore on vaata siin eerias teha seda, sellepärast, et siis sa pead kogu aeg vett hingama minema. Mm-hmm. Hapniku hingama minema. Vett saad hingata igal hetkel, kui sa tahad. Ma arvan, et arstid ei soovitaks. Plum. Millised me nüüd... Me alustasime sellest... Ah, need esimesed kaks on võetud, on ju? Jah, aga me alustasime sellest parem pool, sest seega sa võid nagu, ma ei tea, järjest proovida. Või proovi, võtse, vaata, mis teeb. Okei, it's not that. Aga see viimane seal absoluutselt... See peab olema. See on mingi veiter. No, come on. No. Oh. Jeesus Kristus. Okay. Oh, hapniku mull! Anna siia. Aitäh. Blub. Nii, hääleta, ruttu, vasak poole. Jah, näiteks. No nii. Võta see keskmine, ma eeldan. I would say. Yeah. No eelmine kord oli õige call. Türbel, nürbel. No, close enough, see oli 50-50. Mm-hmm. Huvitav, miks inimestele mänguritele ei meeldi veealused maailmad? Tea. Kõik kontrollid on ju üllatavalt head. Ja kõik toimib nii nagu peab. Nii. Võtta, kas speedrunneritel on ka nagu probleeme selle leveli? Ei. Ei ole, aga siis on, kui nad teevad neid seal Awesome Games Done Quickil, siis nad kõik on alati, et seda pole mitte kunagi juhtunud minuga. Jaa. Oota aga. Mis nii sest? Op. Laev tõuseb pinnale või? Tundub nii, jah? Tundub, et midagi tõuseb. Kas see oli referents millegi? Ei. Aha! Jeesus! Oh no! Nii. Nii. Ja nüüd sa pead tõenäoliselt sinna üles hüppama.
siis brute force'id nagu. It will work eventually. See on nagu see Skyrimis, lähed lihtsalt mäest ülesse. Kange kaelselt. ei. See on kiirem, ma tean küll. Okei, oota. Kas sa läheksid palun õigesti? Nii. Oba! Oota. No, peaaegu. Tead, see ei ole nii lihtne, kui sa arvad, et see... Ma ei eeldagi. Holy fuck! Ma ei, nagu... Speedrun tactics. Okei, nii, oota. Aga kui ma prooksin long jumpida? Oba! No! Oh, saaks siis kuskilegi pidama. Siia saab. Okei. Okei. Ja nüüd... This time for real. Oh my god, ma olen hulluks. Oh. Oota, mul tuli idee. Ei. See ei olnud see idee, ma eeldan. Nope. Ei, see ei olnud hea idee. Kuule, vahetame mängu. See muutus. Ma arvan, et see on nagu, sul on vähemalt vaja üles saada. It's the easiest part, me tegime, nägime nii palju vaeva, et siia saada. Jah, ei no okei, oota. Oota. No, Jesus Christ. Ma ei mängi lolli ausalt. No. See, et see on nagu, et alati kahtled endas. Nii. Joi. Jeesus Kristus, see on ikka... Näe, Sten, võta, vahetame, võta. Proovime. Teine Sten mängib. Võta, nüüd ma pean hakkama... Mis nupud on? Kõige alumine hüppab vist, ei. Jees. Stop, ära nüüd. Jeesus. Ma räägin, see on Super Mario kõige raskem tavel. Oota, stop, oota nüüd. Kui ta nagu ei hüppaks üle ega olla. Ära nüüd, oota, ma pean ekraanilt vaatama ikka. Nii. Kõrred, kohe teine asi, kui vaatad ekraani peal. Stop! Oh, jummal! See oleks nagu vaseliiniga üle tõmmatud selle ajal. Jaa, ongi. Hea! Nope! Hea! Hea! Oh, edusammud! Edasi on lihtne! Edasi on lihtne! Eli sa alla läksid seal? Oota. Ei! Oota. Oh no! Jummal! Misigi ei läinud kuskile vastu. Kule, oota, ära hüppa üle. Hüppa nüüd nagu niimoodi täiesti nagu siuke... Issand. Hea! Nüüd hüppa üles ja sinna paremale vaata. Noh! Täitsa pekkis. See on mingi väike adjustment ja siis sa oled juba... Jaa. Oh, pekkis. Hea! Op! Nope. Oi, never mind. Ma on sõike tunne, et ma peaks nagu vaatama mingid... Õpetusi. Ei, mitte õpetusi. Ma vaatan videoid sellest, kuidas teised inimesed nagu failivad seda oi. Ja siis millised on nende emotsioonid sellepärast, et mul on tunne, et ma suudan samastada. Viskad selle puldi minema varsti. Mul on tunne, et nagu ma vist ei lõpeta mitte kunagi Super Mario 64. Ma arvan, et ma tegelikult ei taha seda Switchi versiooni. Äkki Switchi versioonis ei ole nii libe. Jah, elan lõppinud. Sul on nagu kõrdi... Remade! Laev ei ole enam nii libe. Takk ja kostüüm on seljas iga kõrdi, et kinnilis. Ops, ära nüüd libise. See oleks ju okei, kui sa nagu oleksid lihtsalt... Hea! Oi! Stop! Oppa! Ja paremale, hea ma arvan. Ops, ära. Hea! Nii. Nüüd sa pead... Ai. No see on ikkagi ju selle kõrdi... See on võibolla long jumpiga tehtav. Jääb võtta. Stop! Jeesus Kristus. Oh my god. Oota, teeme viimase tõsis katse. Oota, ära nüüd. Venna lõsnud. See oli kõige tõsine katse. Ei, tõsine katse on see, kui
kui me nagu reaalselt jõuame kuskile. Oota. Nüüd hakkab, see on see moment, kus sa oled... See on see moment kasiinos, kui sa oled kaotanud juba kõik oma raha ja. Auto ja hakkad maja sisse panema vaata panti. Kõik, ma ei saa ära, kuidas... Proovime siin... Okei, okay. Ta ei hüppa, selge. Kui see kaamera püsiks nagu... Jaa, siis oleks... Mõtle, sellest oli ju... Nad tegid ju DS-i versiooni, mille kaamera oli veel kohutuv. Mina mõtlen seda, et kui ma oleks olnud mingi 10-aastane ja pidanud seda levelit tegema, mitu kontrollerit oleks läinud? Mingi... Ema! Mul on It happened again! See jutt seal... See on jälle see laeva level või? mine nüüd! Mario! Mario, palun! Jeesus, aga jää sinna püsima. Ops. Nii. Pane nüüd see kaamera. Ja. Wah. Nii. Ja. Okei. Kuhu sa nüüd... Vaata. No, mis... Issan, jumal, see ei olnud ju nii kuredi libe. Come on. What the fuck? Sa kõndis seal! Mario! Kas sa nagu teed asja lihtsalt praegu hullemaks, kui tegelikult on? Issand jumal! Ma kukun kohe! Täitsa pekkis. Aga näed! Ma ei näidelnud! Või jah, nüüd me kõik teame seda. Ops! Kuule, aga mitu võtsab see, oota! Proovi seda tagurpidi jumpida kuskile, kas sellega ei saa? See on nagu... Oota. Oi, Jeesus! Ei, sa ei pea ise vaatama siin. Palun, ärge näidake mulle seda kaamerat. Ta ise läheb, oota. Siis ma arvan, et see oleks mõistlikum seal... Mõistlikum siin ülevalt kuskilt. Siit sa peaksid, mind huvitab, et äkki saaks long jumpida siin parval poole. Oota. Eks siis... Super jumpi ei saa. Super jumpiga sa ei saa sinna. Oi, Jeesus, mõne... Ta ma proovin long jumpi. Jaa, palun. Kas sa oled kuri, kui ma alla kukunud? Siin ei ole võimalik. Kas see on see nupp on, jah? Palun, ära keera kaamerat. See on hea, et te lihtsalt... Kus see hüppamine oli A, jah? Jah. Okei. Ei! Ma lasin lahti A tähega. Ma olin paanikas. Okei, Sten. Ma häbistasin sind. Ja ma karjusin mikrofonisse väga palju. Miks ma sealt ei saa kinni võtta? Ei tea, ta ei taha. Ta ei taha. Kas kaamera saaks palun ennast kokku võtta? See oleks nagu kuskil seal produksioonid olis. Kas kaamera 2 paluks, kas te saaksid ennast kokku võtta? Oh my god. Äkki selle... jah. What the fuck? Nii? Kaamera on su kõige suurem enemi. Kas nüüd ma peaksin äkki tegema... Roomapidi? Kas ma nüüd suudan... Oot, sa oled nagu... Fucking kaamera, come on! Oota. Oh my god. Ma pean nagu Maari ümber ka pöörama. Reaalselt. Ta peerb ennast nii palju. Ta viib ennast liiga kaugele, ma kardan. Maris, sa viid ennast liiga kaugele. Oh my god. Veel natuke. Sa oled taga süpid mööda. Jah. Tulema selle. Op! Vaatan, raudselt Rainer vaatab, mida me teeme siin ja naerab. Oppa! Hüppa sinna kasti. Op! Peaaegu kõndsin mööda. Jumal tänat! Oh my god! Kuule, aga... Jeesus! Nüüd kõnni mööda sellest täiest vaata. Oh my god, see oli päris jube. Oh! Ja see on Super Mario 64. Ma nõrga närvilistele ei soovita. Ma arvan, et sellest positiivsemat noot ei ole millega lõpetada. Jaa, see on päris hea. Kohtume järgmises videos. Aitäh vaatamast, olge tulid, tšau! Tšau! Yeah!
It's a me, Mario, level 1.